Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana ini merupakan siri yang ke-9 kita insyaallah, tuan-puan, dan perbincangan yang baru akan kita bincangkan pada pagi hari ini, ya. Sebelum kelas kita mulakan, saya nak tuan-puan tuliskan dulu di ruangan komen yang dah join kelas kita pada pagi hari ini. Suara saya dengar ke tak dengar, tuan-puan? Tuliskan dulu di ruangan komen, silakan. Ya, bagaimana suara saya? Okey ya? Okey, baik. Tuan Abdul Halim dah tulis awal-awal. Suara dan video jelas, ya. Okey, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau jelas, kalau okey ya. Jadi kita mula kelas kita pada pagi hari ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Baik, tuan-puan. Okey ya, semua okey, tuan-puan ya. Alhamdulillah, jumpa lagi kita pada pagi hari ini. InsyaAllah kita akan berbincang berkenaan dengan satu tajuk yang baru. Okey ya, tanpa lengah masa, tuan-puan, kita terus masuk tajuk perbincangan kita. Pada pagi hari ini kita masuk kaedah terpilih 8. Ya, semua kata kerja sudah berpunya. Itu dia. Semua kata kerja sudah berpunya. Semua kata kerja, ya, sudah berpunya. Sudah berpunya. Fokus, tuan-tuan. Ini tajuk baru kita. Jadi kalau sebelum ini kita bincang, tuan-puan, semua fi'il dah kita bincang. Fi'il madi. Saya dah tunjukkan bentuk-bentuk macam-macam fi'il madi kepada tuan-puan. Ya, ikut pattern-patternnya lah. Pattern 3 huruf ke, atau 4 huruf ke, pattern pertama ke, atau pattern kedua sampai pattern ke-9. Semua dah tunjukkan kepada tuan-puan. Ya, fi'il mudhari' pun saya dah tunjukkan dari fi'il madi bagaimana mudhari'nya. Kita dah belajar. Kemudian bagaimana membentuk kata kerja suruhan. Semua kita dah belajar. Fi'il semua kita dah belajar, ya. Okey, dah. Jadi pada pagi hari ini kita bincang lagi, semua kata kerja itu sudah ada, sudah berpunya dia. Ya. Okey, sekarang tuan-tuan tengok. Dalam kitab ini disebutkan bahawasanya, ya, memang bahasa Melayu dengan bahasa Arab ni memang berbeza, tuan-tuan. Ya, kalau bahasa Melayu, kata kerja kalau tanpa kita ikuti, ya, dengan penjelasan yang punya kata kerja, tuan-puan, maksudnya yang melakukan, maka tak difahami ayatnya. Ya, contoh misalnya pergi ke pasar. Pergi ke pasar.
Ini bahasa Melayu kan? Ini bahasa Melayu kita. Pergi ke pasar. Kata kerjanya mana nih? Pergi. Ini kata kerja. Atau perbuatan lah. Kata kerja, kata perbuatan. Pergi ke pasar. Maka tuan akan bertanya, siapa yang pergi ke pasar tu? Tak tahu kan? Dalam bahasa Melayu kita mesti tambahkan keterangannya. Yang pergi itu mesti dituliskan. Dia ke? Ataupun Ahmad ke? Ataupun Hasan ke? Baru difahami ayatnya. Ya, bermakna mesti dituliskan dulu, baru kita tahu yang melakukan itu siapa. Itu dalam bahasa Melayu. Itu dalam bahasa Melayu. Walaupun sudah ada kata kerja, tanpa kita tuliskan siapa yang berbuatnya, maka ayatnya tak difahami. Betul tuan buatnya? Macam tu bahasa Melayu. Tapi bahasa Arab tak macam tu. Bahasa Arab tak macam tu. Yang penting ada saja kata kerja tuan jumpai di dalam ayat. Ya, ada saja kata kerja, sama ada fi'il madi ke, fi'il mudhari' ke, fi'il amar ke, tanpa dituliskan, mungkin tanpa ada dituliskan siapa yang berbuat itu, maka kata kerja itu sudah ada yang berpunya. Maksudnya sudah ada pelakunya. Itu dalam bahasa Arab disebut dengan fa'ilnya sudah ada. Pelakunya itu sudah ada. Contoh. Nih saya buat nih. Pergi ke pasar. Pergi ke pasar itu boleh dalam bahasa Arab. Zahaba ila suq. Contoh. Zahaba ila suq. Nah ini bunyinya. Zahaba ila suq, pergi ke pasar. Tapi hebatnya dalam bahasa Arab, walaupun zahaba pergi, ya kan, ila ke suq pasar, walaupun tak disebutkan di sini siapa yang pergi, tapi ketika tuan jumpa fi'il di dalam ayat, maka sudah ada pelakunya, pasti sudah ada. Itu hebatnya bahasa Arab. Di sini mana yang jadi pelakunya? Yang jadi pelakunya ada dhamir yang tak nampak di dalam. Ini di sini di dalamnya ada huwa. Nanti kita belajar. Yang penting saya nak tunjukkan dengan tuan puan, janji tuan puan jumpa fi'il dalam ayat, sama ada dituliskan ke atau tidak pelakunya, pasti sudah ada pelakunya. Itu hebatnya masalah. Tuh beza lah masuk Melayu kita. Di sini zahaba ila suq, zahaba pergi, ila suq ke pasar. Siapa yang pergi di sini? Dia. Ada di dalam zahaba ni, tersembunyi namanya. Dah, boleh ya? Oke, setakat ini tuan puan tulis di ruangan komen, jelas ke tidak? Sila. Nah, itu muqaddimah yang nak saya sampaikan kepada tuan puan. Jadi fi'il madi ke tuan puan jumpa, fi'il mudhari' ke tuan puan jumpa, fi'il amar ke tuan puan jumpa, pasti sudah ada yang melakukan, yang berbuatnya. Atau disebut dengan fa'il. Oke, jelas ya? Jadi kita bincang itu sekarang berkenaan dengan fa'il. Itu fa'il tuan puan. Fa'il itu pelaku, empunya, ya fa'il. Dah jelas ya, mantap tuan puannya. Oke, dah terbaik. Itu konsep awal yang mesti tuan puan pegang kalau nak memahami ayat-ayat, nak memahami bacaan tuan puan, bacaan Al-Quran tuan puan, ya. Fi'il apa saja yang tuan puan jumpa. Dah, oke, boleh tuan puan ya. Oke, dah. Saya padam ya. Oke, baik. Itu dia. Jadi nanti ketika jumpa fi'il, ya kita mesti cari tahulah mana yang pelakunya itu. Yang empunya itu mana? Yang disebut dengan fa'il. Oke, boleh tuan puan ya. Baik. Oke, baik. Fokus tuan puan, ambil perhatian. Baik.
Oke, misalnya kita ambil daripada surah yang lain. Ini dalam kitab ini kan surah Yasin tuan-tuan ya. Misalnya kita ambil surah yang lain. Misalnya Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Misalnya kita ambil lagi, misalnya qad ya, qad aflahal mu'minun. Qad aflahal mu'minun. Qad aflahal mu'minun. Oke ya. Kemudian kita ambil lagi misalnya kita ambil misalnya tuan-tuan patah perkataan amma yatasaalun. Yatasaalun. Amma yatasaalun. Yatasaalun. Nah, oke ya. Oke, nah sekarang tuan-tuan fokus. Ambil perhatian. Oke, fokus tuan-tuan, ambil perhatian. Ya, baik. Oke, saya tanya dulu kepada tuan-tuan. Qul huwallahu ahad. Mana kalimah fa'il? Tulis di ruang komen. Silakan, tulis di ruangan komen, silakan tuh. Mana kalimah fa'il daripada ayat yang pertama kita? Tulis di ruangan komen, silakan. Silakan, tulis di ruangan komen, silakan. Mana fa'il? Fa'ilnya adalah qul. Ini fa'il. Qul ini fa'il. Ya. Fa'il apa tuan-tuan? Madi, mudhari atau amar? Tulis tuan-tuan. Ya. Fa'il madi, mudhari atau amar? Tulis di ruangan komen silakan. Tulis di ruangan komen. Qul huwallahu ahad. Katakanlah oleh engkau huwallahu ahad. Ya, oke, baik. Fa'il apa tuan-tuan? Dia adalah fa'il A. Oke, boleh tuan-tuan ya. Dia adalah fa'il A. Dia adalah fa'il amma. Oke, dah. Sekarang tuan-tuan tengok. Fa'il amma ini tuan-tuan, katakanlah oleh engkau. Kan macam tu kan? Katakanlah oleh engkau. Macam tu terjemahnya, katakanlah oleh engkau. Engkau di sini tu mana? Ini itu yang manalah yang engkau tu? Huwa dia, Allah, Ahad Esa satu. Mana yang kata engkau katakanlah oleh engkau tu? Dah, tuan-puan mesti fahami dah. Tuan-puan tengok ya. Ketika mana tuan-puan jumpa fa'il amma, katakanlah oleh engkau, misalnya kan ada engkaunya tuan-puan, maka tuan-puan mesti fahami ada dhamir yang tersembunyi. Dhamir yang tersembunyi. Di mana tersembunyi itu? Di dalam fa'il itulah. Boleh ya? Dhamir yang ada di dalam fa'il amma itu adalah anta. Ya. Anta tu engkau. Bukanlah oleh engkau. Ya, bukanlah oleh engkau misalnya. Engkaunya itu di mana? Ya di dalam fa'ilnya itu. Kalau tuan-puan cari sampai bila-bila tak dapat, manalah engkau tu dalam ayat. Tak ada. Kenapa? Di dalamnya tu. Tu dia. Boleh ya? Okey. Maka dhamir yang ada di dalam inilah yang jadi pelakunya atau yang jadi fa'ilnya. Itu dia. Walaupun tak nampak di sini, tapi di dalamnya sudah ada fa'ilnya, pelakunya. Okey, boleh ya? Okey ya? Itu dia. Hebat tu tuan-puan, dah pandai dah saya tengok. Jadi kalau orang tanya dhamirnya mana? Dhamirnya tersembunyi. Dalam bahasa Arab itu dikenal dengan istilah dhamir mustatir.
Mustatir. Maksud domir mustatir ya domir yang tersembunyi, tak nampak dia. Dah okey ya, boleh tuan-puan ya. Okey dah. Untuk qul huwallahu ahad, maknanya yang jadi fa'ilnya, yang jadi pelaku, katakanlah oleh engkau. Yang berkata tu siapa? Ya engkau tu nanti. Maksudnya yang disuruh berkata tu engkau. Maka engkau itulah yang jadi pelakunya. Okey ya, dah. Untuk fi'il amal kita tuan-puan, jelas ke tidak? Tulis di ruang komen. Sila. Makna tuan-puan nampak satu, bahawasanya yang jadi fa'il itu boleh dhamir yang tersembunyi. Dah. Boleh ya? Okey ya? Jelas ya? Okey tuan-puan ya. Jadi boleh dhamir yang tersembunyi yang jadi fa'ilnya, yang jadi pelakunya. Itu dia. Kayak wabih ya, jelas tuan-puan ya. Dia tak susah mana. Tapi kalau tuan-puan baru belajar, baru nak nampak, mungkin ada sedikit kesulitan lah. Tapi insyaAllah mudah. Jelas tuan-puan ya? Okey ya? Baik. Nah, kita teruskan tuan-puan ya. Okey dah. Nombor 2. Qad aflahal mu'minun. Saya nak tuan-puan fokus aflaha. Aflaha itu beruntung. Ya. Aflaha itu beruntung. Nah, sekarang saya tanya kepada tuan-puan. Aflaha ini fi'il madi ke fi'il mudhari'? Dua pilihan saya nak tuan-puan tulis di ruang komen. Aflaha ini fi'il madi ke fi'il mudhari'? Tulis di ruangan komen. Tulis tuan-puan. Agak-agaknya dia fi'il madi ke mudhari'? Tulis di ruangan komen. Fi'il madi ke mudhari' silakan. Kita balik-balik itu saja tuan-puan. Yang kita belajar sebelum ini pasti kita akan guna sekarang. Okey, boleh ya? Okey. Fi'il madi ke mudhari' tuan-puan? Fi'il madi. Okey, tuan-puan jawab fi'il madi kan? Okey. Kalau ini fi'il madi, saya nak tanya kepada tuan-puan, dia ikut pattern apa? Tulis di ruang komen. Itu lagi soalan saya. Puan Noruli, silap mudhari'. Puan Umi Kalsum mudhari'. Tuan Abdul Halim mudhari'. Kalau ini fi'il madi, dia ikut pattern apa? Tulis di ruang komen. Itu saja kuncinya kalau nak tahu fi'il madi. Tengok patternnya. Pattern apa? Pattern apa? Iya. Kenapa tuan-puan tak confidence? Dia ikut pattern af'ala. Ini kan af'ala ni kan? Af'ala. Sama tak? Af'ala. Sama. Aflaha. Af'ala sama. Jadi bukan fi'il mudhari', fi'il madi. Okey ya, boleh ya? Okey. Confidence tuan-puan. Jadi aflaha ini fi'il madi. Kalau af'ala fi'il madi, maka dipastikan mudhari'nya adalah apa? Tulis di ruang komen. Kalau af'ala adalah madi, mudhari'nya macam mana patternnya? Tulis di ruangan komen. Sila. Tengok lagi. Dari madi ke mudhari'. Dari madi ke mudhari'. Af'ala, mudhari'nya apa tuan-puan? Mudhari'nya adalah af'ala apa? Af'ala yuf'ilu. Af'ala yuf'ilu. Af'ala yuf'ilu. Okey ya? Boleh ya? Af'ala yuf'ilu. Tu jadi walaupun yang kita dapatkan di sini adalah fi'il madi, kita boleh cari tahu agak-agaknya fi'il mudhari'nya apa ya? Macam tu kalau tuan-puan nak berkembang, nak dikembangkan dia, boleh. Dan insya-Allah akan menambah faham lagi. Rupanya aflaha ini fi'il madi, mudhari'nya yuflihu. Sebab ikut pattern af'ala yuf'ilu. Aflaha yuflihu.
Macam tu. Oke ya. Amanya macam mana nanti? Aflaha yuflihu, aflih. Aflaha yuflihu, aflih. Itu amanya. Sebab apa? Af'ala yuf'ilu, amanya adalah kata suruhannya af'il. Lagi-lagi kita tuan-puan, kita kembangkan terus. Untuk apa macam tu? Supaya tuan-puan terbiasa. Itu saja. Jadi ini fa'il madi. Sungguh telah beruntung, aflaha al-mu'minun, orang-orang yang beriman. Orang-orang beriman. Sungguh beruntung orang-orang yang beriman. Agak-agaknya menurut tuan-puan, qad aflah al-mu'minun, yang beruntung itu siapa? Tulis di ruang komen. Qad aflah al-mu'minun. Sungguh beruntung orang-orang yang beriman. Siapa yang beruntung tuh? Tulis di ruang komen. Silakan. Yang beruntung tuh siapa? Yang beruntung tuh siapa, tuan-puan? Tulis di ruangan komen silakan. Bukan yu'minun, Puan Anissa. Mu'minun. Al-mu'minun. Bukan yu'minun. Al-mu'minun. Dah. Orang-orang yang beriman kan yang beruntung kan? Dah. Maknanya dari fi'il ini, yang punya fi'il tuh ini. Aflaha fi'il kita. Fa'ilnya itu ini. Perbuatannya itu apa namanya? Ya aflaha, beruntung. Oke, tuan-puan ya. Maka yang ini mukminun lah. Oke ya. Bermakna apa? Ada juga kalanya, ada juga masanya. Tuan-puan akan jumpa dalam ayat yang jadi fa'il itu bentuknya isim zohir. Ini isim biasa nih. Zohir, isim yang biasa, yang nampak. Bukan bentuknya ganti nama, tapi memang bentuk isim. Ini contohnya. Telah beruntung, sungguh beruntung orang-orang yang beriman. Ini orang beriman. Oke, boleh ya? Oke, tuan-puan ya. Jadi, itu yang saya nak tunjukkan dengan tuan-puan. Yang jadi pelaku itu dalam ayat nanti boleh isim yang zohir, yang nampak. Ini contohnya. Kalau yang ini tadi domir ganti nama. Anta itu kan ganti nama diri itu. Ganti nama, domir. Dan dia tersembunyi, tak nampak. Kalau ini isim biasa, zohir, yang zohir. Nampak. Jadi nanti istilahnya adalah zohir. Ini fa'ilnya domir atau zohir? Zohir. Mana dia? Ini al-mu'minun. Oke. Boleh ya? Tulis di ruangan komen tuan-puan. Setakat ini tuan-puan faham ke tidak? Perlahan-perlahan sila tuan. Faham ke tidak nih? Jadi ini yang jadi fa'il. Oke ya? Boleh tuan-puan ya? Dah, silakan tulis di ruang komen. Tulis di ruangan komen. Oke ya? Faham tuan-puan ya? Dah. Perlahan-perlahan, tak perlu laju-laju tuan-puan. Saya nak tuan-puan tengok betul-betul, perhati betul-betul. Sebab menentukan fa'il dalam kita memahami ayat sangat penting. Tak pandai tentukan fa'il, tak boleh faham lah. Serius. Serius saya kata tuan-puan. Kalau nak belajar bahasa Arab, tak tahu nak tentukan fa'il tuan-puan, itu susah nanti. Oke ya? Nah, makanya kita perlu perhati betul-betul, kita perlu fokus betul-betul bagaimana kita nak menentukan fa'il. Ya? Oke. Yang penting saya nak tunjukkan dulu bahwa setiap fi'il itu sudah ada yang punya. Oke ya? Beza dengan kita tuan-puan. Dah, sekarang tuan-puan tengok. Amma yatasa'alun. Yatasa'alun. Saya nak tanya kepada tuan-puan. Madi mudhari atau ama? Tulis. Yatasa'alun. Madi mudhari atau ama? Tulis di ruang komen.
Yatasaalun. Oke, boleh? Fi'il madi, mudhari atau ama? Nah, ini fi'il mudhari. Ini baru mudhari. Yatasaalun. Dia ikut kaidah yang mana tuan puan? Madinya adalah tasa'ala. Oke, ya, right. Tasa'ala. Masih nampak ke tidak? Masih nampak ya? Tasa'ala. Tasa'ala ini pattern tafa'ala. Tafa'ala tuh buat mudhari'nya apa? Yatafa'alu. Yatafa'alu. Nah, sama kan? Tasa'ala, maka mudhari'nya yatafa'alu, maka yatasa'alu. Nah, ya, saya padam dulu yang atas tuan-tuan, supaya tuan-tuan nampak ya, saya padam yang atas. Yang sinilah. Oke, ya. Tuan-tuan tengok. Tasa'ala, maka mudhari'nya adalah yatasa'alu. Nah, ya, yatasa'alu. Nah, ini mudhari'. Yatasa'alu. Apa yang beza antara yatasa'alu dengan yatasa'alun? Ada waw nun di hujung. Nih. Waw nun di hujung. Kayak ada waw nun di hujung. Dah. Dan yang mesti tuan puan fahami, waw nun di hujung ini, waw itu adalah dhamir. Waw itu tuh dhamir. Oke ya. Itu yang mesti tuan puan faham. Walaupun dia hanya waw mati, tapi dia adalah dhamir. Apa dhamir? Ganti nama. Oke ya. Boleh tuan puan ya. Nunnya itu Ustaz, nunnya itu nanti boleh ada, boleh tak ada. Kadang-kadang ada, kadang-kadang dihilangkan. Tapi nanti kita bincang, itu dah perbincangan yang panjang. Cuma saya nak tunjukkan kepada tuan puan, wawnya itu adalah dhamir. Oke, boleh ya? Dah, sekarang tuan puan tengok. Maka di dalam ayat ini, amma yatasa'alun. Ya, amma yatasa'alun. Ya, yatasa'alun itu mereka saling bertanya. Mereka saling bertanya. Mereka yang saling bertanya, yang jadi fa'ilnya mana? Mereka itulah. Mana simbol mereka di dalam ayat ini? Mana tanda merekanya tu Ustaz? Ni dia, waw mati. Waw mati inilah yang jadi tanda kalau itu adalah mereka. Dan di depannya ada ya. Kalau ya di depan, waw mati di belakang fi'il mudhari, itu adalah hum, mereka. Nanti kita belajar. Nanti kita bincang. Oke ya, ada masanya simbol untuk menentukan fa'il di setiap fi'il. Tapi nanti kita bincang. Cuma saya nak tunjukkan yang jadi fa'ilnya adalah ganti nama diri, waw mati itu, dan dia nampak di dalam ayat. Ada di dalam ayat. Mana? Ini dia. Nampak. Beza dengan fi'il amal tadi. Fi'il amal dia tak nampak. Mana? Dia tersembunyi. Ganti namanya tersembunyi. Kalau ini nampak, ini dia. Bermakna yang jadi fa'il boleh juga ganti nama, tapi dia nampak dalam ayat. Itu poin pentingnya. Boleh ya? Tulis di ruangan komen tuan-tuan, jelas ke tidak nih fi'il mudhari? Tulis di ruang. Tulis di ruang komen. Silakan. Itu konsep yang mesti tuan-tuan pegang, konsep awal yang mesti tuan-tuan pegang. Oke, boleh ya? Dah. Oke, nanti Ustaz kenapa pula waw mati itu mereka terjemahannya itu nanti. Kita belum belajar lagi, nanti kita belajar. Jangan risau. Yang penting fahami dulu konsepnya. Itu dia. Oke ya, jelas ya. Dah, sekarang tuan-tuan fokus.
Bermakna nanti yang jadi fa'il itu 3 keadaannya nanti. Boleh 3 keadaan. Yang pertama boleh domir yang tak nampak, ganti nama yang tersembunyi. Yang kedua boleh isim yang nampak, isim biasa dan dia nampak dalam ayat. Ini contohnya. Dan yang ketiga boleh juga domir dan domirnya itu nampak di dalam ayat. Itu 3 keadaan fa'il yang akan kita belajar nanti. Okey ya? Tak perlu laju-laju. Perlahan-perlahan. Konsep awal mesti dipegang. Pahami konsep ini. Maka jangan terkejut nanti. Oh, macam mana pula ini jadi fa'il? Kenapa pula domir ini jadi fa'il? Itu 3 keadaan. Domir tersembunyi boleh jadi fa'il. Isim zohir atau yang nampak zohir boleh jadi fa'il. Domir yang nampak pun boleh jadi fa'il. Okey, boleh ya? Tulis di ruangan komen. 3 ini tuan-puan. 3 ini tuan-puan. Tulis di ruangan komen. Faham ke? Okey ya? Boleh tuan-puan ya? Kalau tuan-puan faham ini nanti, insya Allah kita belajar nanti mudah. Insya Allah nanti akan mudah. Cuma yang mesti kita usaha adalah bagaimana cara nak menentukan domir-domirnya. Itu dia. Faham ya? Okay. Domir yang menjadi fa'il yang nampak disebut fa'il apa? Oke, baik. Dalam istilah bahasa Arab ya, saya gunakan istilah bahasa Arab sebab ada yang tanya. Ya, yang jadi, kalau yang jadi fa'ilnya itu domir dan nampak, dalam istilah bahasa Arabnya itu adalah domir baris. Baris itu maknanya domir yang nampak. Oke, boleh ya? Oke. Ataupun zohir boleh juga. Zohir itu nampak. Cuma yang zohir itu bukan isim biasa, tapi isim domir. Oke ya? Nah, sekarang kita latihan dulu. Sekarang kita latihan supaya tuan-tuan terbiasa. Oke ya, nanti menentukan fa'il, simbol-simbol fa'il nanti kita belajar. Jangan risau. Yang penting kita nak latihan dulu yang kita dah belajar sekarang. Ya, dah. Baik, sekarang tuan-tuan fokus. Oke, misalnya ya. Kita ambil misalnya ayat daripada surah-surah pilihan, misalnya tuan-tuan ya. Oke, baik. Misalnya kita ambil surah. Oke ya, oke. Macam ni saja. Yang senang. Yang bukan yang senang, yang selalu kita dengar. Kita ambil a'udzubillah. A'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya, a'udzubillahi minasyaiton. Syaitan ar-rajim. Oke ya, ar-rajim. Ar-rajimi. Oke. Nah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oke ya, a'udzu. Oke ya, dah. A'udzu ini tuan-tuan fa'il mudhari. Ya, ini adalah fa'il mudhari. Billah billah kepada Allah, ya. Minasyaiton daripada syaitan, ar-rajim yang direjam. Oke ya, nah, baik. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Oke. Puan Khawla, Ustaz, domir baris ini apa juga ya selain lo? Oh, kita belum belajar nanti kita belajar. Puan Khawla, sabar dulu ya, sabar. Ada masanya dalam kitab ini sudah ada. Nanti simbol-simbol ada sini. Menentukan fa'il, kemudian simbol fa'il untuk semua kata kerja. Ada nanti belajar, jangan risau. Yang penting dulu kita latihan dulu. Yang kita dah belajar tadi, mantapkan dulu. Dah, sekarang tuan-tuan tengok. A'udzu ini fa'il mudhari. Dah, sekarang tuan-tuan tengok. Agak-agaknya, kalau saya tanya kepada tuan-puan,
Kalau saya tanya kepada tuan-tuan, a'udzu adalah fi'il mudhari. Yang jadi fa'ilnya itu domir ke, domir mustatir ke, atau isim yang nampak? Agak-agaknya apa? Tulis di ruang komen. Silakan. Nah, domirnya nampak ke atau domirnya tak nampak ke, mustatir, tersembunyi, atau yang jadi fa'ilnya itu isim yang ada dalam ayatnya? Nah, silakan tulis di ruang komen. Yang nampak ke atau tak nampak ke atau apa? Oke, agak-agaknya lah. Agak-agaknya. Apa dia tuan-tuan? Apa dia? Oke, terbaik. Ada yang kata domir baris, ada yang kata domir mustatir. Baris tu nampak, mustatir tersembunyi. Oke ya, dah. Sekarang tuan-tuan tengok. Oke, fokus ya. Sekarang tuan-tuan tengok. Sengaja saya berikan kepada tuan-tuan untuk fi'il mudhari supaya nanti kita tak terkeliru. Oke ya, dah. Sekarang tuan-tuan tengok. Yang jadi fa'ilnya adalah domir mustatir, yang tak nampak. Oke ya. Di dalam a'udzu ada ana. Nih, ada ana. Di dalamnya ada ana. Oke ya, boleh. Dari mana kita tahu di dalamnya ada ana? Sebab ada a di depan. Hamzah nih kat depan. Kalau ada hamzah kat depan, ada a kat depan, maknanya domirnya adalah ana. Ya, domirnya adalah ana. Bermakna ana tu aku. Aku inilah yang jadi fa'ilnya. Oh Ustaz, a yang ada kat depan itu tak boleh ke kita sebut dia domir? Tak boleh. Ini bukan domir. Ini adalah huruf yang wajib yang ada pada fi'il mudhari, atau disebut dengan huruf mudhara'ah. Anaitu, anita sama. Ada hamzah, ada nun, ada ya, ada ta. Oke ya, boleh ya. Jadi ini adalah domirnya domir mustatir. Siapa yang mustatir? Ana. Oke, boleh tuan-tuan ya. Bermakna isim-isim yang berada setelahnya ini satu pun tak boleh jadi fa'il. Tak ada yang jadi fa'il. Yang jadi fa'ilnya adalah domir yang ada di dalam a'udzu. Oke, dah boleh ya. Oke, dah. Oke dah, sekarang untuk fi'il mudhari ini tuan-puan, nampak ke tak nampak? Tulis, a'udzu, aku berlindung. Dari mana datang akunya Ustaz? Di dalamnya ada aku. Oke ya, boleh tuan-puan ya? Oke. Yang tak nampak isim tersembunyi, domir tersembunyi. Puan Safiyah Zakaria, bukan isim yang tersembunyi, domir yang tersembunyi. Oke ya. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Oke. Simbol fi'il mudhari kalau a, ya kalau a di depan, oke, fokus tuan-tuan. Ya, simbol fi'il mudhari. Kalau a, a'udzu. A'udzu. Ini untuk ana. Ana. Kalau ya'udzu, ya'udzu bermakna huruf di depannya apa tuan-tuan? Ya. Bermakna ini untuk huwa. Kalau na'udzu, na'udzubillah. Kan selalu kita dengar kan na'udzubillah. Na'udzu ini untuk nahnu. Nahnu itu kami. Adapun ta'udzu, masih nampak ke tidak? Oh, tak nampak lagi ya? Oke ya. Adapun ta'udzu, ta'udzu ini untuk hiya ataupun anta.
Oke ya, jadi ini semua adalah nanti tuan-puan yang mempunyai domirnya domir mustatir. Kalau a'udzu mustatir ana, tak nampak di dalamnya ada ana. Ya'udzu di dalamnya ada huwa. Na'udzu di dalamnya ada nahnu. Ta'udzu di dalamnya ada hiya dan anta. Ini untuk fi'il mudhari yang apa tuan-puan? Yang mempunyai domir mustatir. Nanti boleh jadi domir mustatir itu yang jadi fa'ilnya. Oke, boleh tuan-puan ya? Oke, dah. Bermakna di sini a'udzu, jangan disebut sebagai fa'il. Ya'udzu jangan disebut sebagai fa'il ya-nya. Na'udzu, na ini haram disebut sebagai fa'il. Ta'udzu, ta ini tak boleh kita sebut sebagai fa'il. Tak boleh. Ini hanya sebagai simbol. Nah, kalau a'udzu, simbol untuk ana. Ya'udzu, ya untuk huwa. Kalau na'udzu, na untuk nahnu. Ta'udzu untuk hiya dan anta. Jadi ini bukan domir. Ya, nata itu bukan domir. Dah boleh ya. Oke. Hiya untuk anti, Ustaz. Maksudnya Puan Bosirah, hiya untuk anti itu macam mana? Hiya untuk anti itu macam mana Puan Bosirah? Anti lain lagi. Itu domirnya nanti domir yang nampak. Oke ya, dah. Yang tak nampak untuk fi'il mudhari ini. Dah, oke, boleh tuan-puan ya. Dah. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Jelas ke tidak? Tulis di ruangan komen sini. Oke ya, dah. Sambil saya isi dawat dulu tuh. Sekejap. Jelas ke tidak tuan-puan? Tulis. Boleh tuan-puan ya? Oke, baik. Jelas ya? Oke. Itu untuk fi'il mudhari. Oke, untuk fi'il mudhari tuan-puan ya. Oke, sekejap tuan-puan ya, baik. Perbincangan perbincangan fa'il ini perbincangan yang panjang, memerlukan masa. Saya nak tuan-puan supaya ketika baca ayat Al-Quran nampak terus. Oke ya. Oke, saya padam berkenaan dengan fi'il mudhari. Oke, dah. Oke ya. Nah, sekarang tuan-puan tengok lagi misalnya. Oke, sekarang kita ambil misalnya fi'il madi. Ya kita ambil misalnya fi'il madi. Oke ya, baik. Nahnu khalaqna. Misalnya nahnu khalaqna. Nahnu khalaqnal insan. Contoh ini bukan ayat Al-Quran ya. Contoh. Nahnu khalaqnal insana. Nahnu khalaqnal insana. Dah sekarang tuan-puan tengok khalaqna. Khalaqna. Oke ya, khalaqna. Dah sekarang tuan-puan fokus ambil perhatian. Ya, Puan Bosirah. Ya, ta itu untuk anta dan anta dan hiya saja. Oke ya? Boleh. Anti tak termasuk. Nahnu khalaqna. Dah. Khalaqna itu asalnya daripada khalaqa. Dah, sekarang tuan-puan tengok. Khalaqa ini tuan-puan madi ke mudhari. Ama tak mungkin. Ya, ama tak mungkin. Khalaqna asalnya khalaqa. Oke ya? Nah, madi ke mudhari tuan-puan, ama tak mungkin. Madi ke mudhari, tuliskan. Sila tuan-puan. Dia fi'il apa? Fi'il apa tuan-puan? Apa? Khalaqa fi'il madi.
Dan dia adalah fi'il madhi. Oke, dah sekarang tuan-tuan tengok. Khalaqna dia disambungkan dengan dhamir di ujung. Khalaqna, na itu terjemahannya kami. Ya dah. Jadi khalaqna itu adalah apa tuan-tuan? Khalaqna itu adalah kami telah menciptakan. Kami telah menciptakan. Kami itu datang dari mana? Ini itulah nan. Okay. Boleh ya? Oke, tuan-tuan ya. Nah, soalan saya adalah, nah itu pasti kami itu yang jadi fa'ilnya. Pasti ini yang jadi fa'ilnya. Pertanyaan saya, yang jadi fa'il macam ini tuan-tuan, ini bentuknya dhamir yang tersembunyi ke? Atau dhamir nampak ke? Atau isim biasa zohir? Tuliskan. Alhamdulillah. Tuliskan dulu tuan-tuan. Silakan. Tuliskan di ruang komen. Domirnya nampak ke? Domirnya tersembunyi ke? Atau isim zohir? Tulis di ruang komen. Silakan. Itu dia. Domir apa? Itulah dia domir nampak tu. Ini contoh. Nak bagi nampak kepada tuan-tuan. Nak ditunjukkan kepada tuan-tuan. Oke ya. Dah, sekarang tuan-tuan tengok. Ya, nahnu khalaqna. Nahnu ini terjemahannya kami juga. Ya, dah sekarang Ustaz, nahnu khalaqnal insan ini kan terjemahannya kami telah menciptakan manusia. Kan macam tu. Kenapa nahnu ini tak boleh jadi fa'il? Kenapa nahnu ini tak boleh jadi fa'il? Tuan-tuan dengar syaratnya. Kerana nahnu ini terletak sebelum fa'il. Itu saja. Kerana nahnu ini terletak sebelum fa'il. Yang jadi fa'il itu adalah mesti setelah fa'il. Jadi yang setelahnya yang ini. Khalaqna. Nah itu kami-kaminya itu kembali ke mana? Ya ke sini juga. Sama dia. Oke ya, maksudnya ya sama. Khalaqna itu kami ya ini juga yang maksudnya. Cuma dalam ayat ini tak boleh jadi fa'ilnya. Yang jadi fa'ilnya tuh ini. Oke, boleh ya? Itu dia. Itu ini yang nak ditunjukkan kepada tuan. Yang jadi fa'il itu semestinya dia terletak setelah fa'il. Dah. Oke, boleh ya? Oke, dah. Mantap tuan-tuan ya. Oke, dah. Ini dia. Ini contoh apa? Contoh fa'il, contoh pelaku yang berbentuk dhamir yang nampak. Oke, boleh ya? Tulis di ruangan komen tuan-tuan. Boleh ke tidak? Boleh ke tak boleh? Tuliskan. Oke, tulis di ruang komen. Boleh ke tak boleh? Sila. Oke ya, boleh tuan-tuan ya, insyaAllah ya. Oke, baik. Mantap ya. Oke tuan-tuan ya. Oke, dah. Oke, boleh. Dah, saya padam ya. Oke, saya padam untuk tuan-tuan. Itu dulu. Saya nak bagi nampak dulu. Kita latihan itu dulu. Kita latihan itu dulu. Nanti baru kita belajar menentukan fa'il dari simbol-simbol nanti kita belajar. Oke ya? Sabar tuan-tuan. Ya, oke ya. Kita perlu bersabar. Oke, dah baik. Oke ya. Tadi contoh yang pertama kita sudah. Oke ya, baik. Oke, dah. Sekarang kita tengok. Tuan-tuan fokus, ambil perhatian. Misalnya kita ambil, oke, dah. Ini ayat yang popular juga, tuan-tuan. Misalnya ialah kita ambil, iza ja'al munafiqun. Iza ja'al munafiqun.
munafiqun. Ja'a datang. Ja'a datang. Al-munafiqun orang munafik. Dah. Idza ja'al munafiqun. Apabila datang orang munafik. Dah, sekarang tuan penting. Fokus tuan puan, ambil perhatian. Agak-agaknya dari contoh saya ini tuan puan. Agak-agaknya dari contoh saya ini. Yang jadi fa'il daripada ja'a, yang datang itu dalam ayat ini, dhamir ke atau isim zohir? Tulis di ruang komen. Agak-agaknya yang jadi fa'il itu bentuknya dhamir ke atau zohir? Isim yang nampak. Tuliskan. Agak-agaknya lah. Menurut tuan puan, sila. Sila. Tulis di ruangan komen, sila. Agak-agaknya. Ya. Dhamir ke atau isim yang nampak? Dhamir ke atau isim yang nampak? Dah. Oke ya, dah. Ada yang kata dhamir zohir. Ada yang kata isim zohir, isim yang nampak. Dah, sekarang tuan puan tengok. Yang mesti tuan puan fahami, waw nun ini kita tak bincang dhamir. Ini bukan dhamir. Ini bukan dhamir. Oke ya, ini bukan dhamir. Ini isim biasa. Kalau dhamir yang ada waw tadi itu fi'il. Itu fi'il. Ini isim biasa tuan. Al-munafiqun itu kan isim biasa. Bermakna yang jadi fa'il itu inilah dia. Apabila telah datang, iza ja'a al-munafiqun, orang munafik. Yang datang tuh mana? Orang munafik tuh yang datang. Boleh ya? Orang munafik tuh yang datang, inilah dia. Itu maksudnya yang jadi fa'il itu isim zohir, isim yang nampak. Walaupun di dalam ja'a ini ada dhamir sebenarnya, tapi dia tak berlaku. Tak boleh jadi fa'il. Kenapa? Sebab yang jadi fa'ilnya sudah ada isim zohir. Itu dia. Jadi tak semestinya yang jadi fa'il itu adalah dhamir. Boleh juga yang jadi fa'il itu adalah isim zohir. Maknanya kalau ditanya pemahaman ayatnya, iza ja'al munafiqun, apabila datang orang munafik, yang datang tu siapa? Orang munafik itulah yang datang. Oke ya. Itu dia. Mantap dong Pak. Ini bukan dhamir. Waw nun ini, waw ini bukan dhamir. Kalau yang waw dhamir itu pada fi'il. Pada fi'il, ini bukan fi'il. Oke. Mantap. Boleh tuan buat dia? Oke. Dah. Setakat ini yang saya berikan contoh kepada tuan puan untuk fa'il isim dhamir yang nampak, isim dhamir tersembunyi, isim zohir, tulis di ruangan komen tuan puan. Dah faham ke belum? Itu dia. Itu latihan itu dulu. Dah faham ke belum? Tulis di ruangan komen silakan. Dah faham ke belum? Hanya nak menunjukkan kepada tuan puan, yang jadi fa'il itu nanti banyak ragamnya. 3 ragamnya. Itu dia. Ya. Jadi ini yang jadi fa'ilnya adalah apa tuan puan? Isimnya adalah apa? Isimnya adalah isim zohir. Selesai. Oke ya. Oke, boleh ya? Kita belajar step by step. Jangan laju-laju tuan puan. Nah, pesan saya untuk tuan puan, nanti kalau kita dah belajar ini, praktiskanlah nanti ketika baca ayat. Tengok ketika jumpa fa'il, fa'ilnya mana ni ya? Ini yang jadi fa'il ini dhamir ke ataupun isim yang biasa ya? Ini kalau yang jadi fa'ilnya dhamir, dhamirnya nampak atau mustatir ya? Tuh.
Oke ya, boleh ya? Nah, itu dia. Kena tonton semula Puan Haslina. Apa Puan Haslina ya? Perlahan-perlahan. Dan di dalam kitab ini semua dah diterangkan. Nah, ya, untuk semua kata kerja itu sudah berbunyi. Dan kita dah bincang pada pagi hari ini, dan saya dah tunjukkan kepada tuan puan contoh-contoh ayatnya. Oke, boleh tuan puan ya? Oke, dah. Terakhir daripada saya, tak terasa masa ni tuan puan ya. Terakhir daripada saya tuan puan. Tuan puan mantap, makanya masa tak terasa. Tuan puan semangat. Itu saya suka tu kan. Oke, dah. Terakhir kita ambil daripada Kamus Bahasa Arab Al-Quran. Ya, Kamus Bahasa Arab Al-Quran. Minggu depan kita belajar bagaimana menentukan fa'il, dan kita lihat simbol-simbol fa'il di dalam setiap fa'il. Itu kita akan belajar minggu depan insyaAllah. Ya, oke tuan-tuan. Jadi sekarang kita masuk Kamus Kata Dasar Al-Quran. Ya. Hamzah, Ra, Dha. Hamzah, Ra, dan Dha. Nah, ini biasanya kita ambil perkataannya adalah ardun. Okay. Ardun itu apa tuan-puan? Ya, ardun itu adalah bumi. Dan yang paling banyak nanti tuan-puan akan jumpai di dalam ayat Al-Quran tuan-puan, ardun ini pasti selalu dipasangkan dengan as-samawat. Samawat. Selalu nanti. Samawat itu langit. Ya. Langit-langit. Samawat. Al-ard. Ini selalu dipasangkan. Ya, selalu dipasangkan dengan patah perkataan al-ardu. Ardun, bumi ya. Oke. Misalnya inna fi khalqis samawati wal ard. Ya, inna fi khalqis samawati wal ard. Baik ya. Inna fi khalqis samawati wal ard. Khalqis samawati wal ard. Khalqis samawat. Samawat. Khalqis samawati wal ard. Khalqis samawati wal ard. Ini selalu banyak tuan-puan akan jumpa di dalam Al-Quran. Kalau al-ardo itu tuan-puan nanti dipasangkan dengan langit. Al-ardo adalah bumi. Oke, boleh tuan-puan ya? Itu untuk tambahan mufrodat, tambahan kosakata untuk tuan-puan semua. Oke, boleh ya? Insyaallah tuan-puan ya. Oke tuan-puan. Itu saja kelas kita pada pagi hari ini. Tak terasa sudah saya bersama dengan tuan-puan 1 jam. Saya mohon maaf atas segala kesalahan, atas segala kekurangan tuan-puan ya. Kalau ada menyinggung hati perasaan tuan-puan. Semoga bermanfaat untuk tuan-puan apa yang kita belajar pada pagi hari ini. Pesan saya untuk tuan-puan, ketika kita dah belajar, tuan-puan dah dapatkan, pesan saya adalah sila praktiskan ketika baca ayat Al-Quran. Itu saja. Misalnya nih, kita jumpa ada fi'il madi. Contoh tadi, qad aflahal mu'minun. Aflaha ini fi'il madi mudhari' madi. Patternnya af'alah. Mudhari'nya agak-agaknya apa ya? Amalnya agak-agaknya apa ya? Itu kan kita dah belajar tuh, dari madi kepada mudhari'. Kemudian membentuk kata kerja suruhan. Supaya apa? Supaya tuan-puan terbiasa nanti. Itu saja pesan saya. Jadi, dipraktiskan. InsyaAllah akan lebih faham lagi. Oke tuan-puan, itu saja dari saya. Terima kasih banyak-banyak. Dan saya ucapkan jazakumullahu khairan katsiran. InsyaAllah kita jumpa lagi pertemuan seterusnya. Ya, saya tutup kelas kita tuan-puan dengan bacaan alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita jumpa lagi.